tini pha salo haino hai mampli kasai phaipirokha korbuk bekasteni korbukni simi monto kami bhagwan tila kami thangmani alaharo mampli wo serai kheno nugui mana olaharni mampli ro tamo ungui tong phiaba olahar o bisibai hinke bisiba kakha phiaba omahaino omahai tongo hnei shakha a kamini lukurok phiaba tini kok thungnai rokni buskango phaiye serai kheno shakha a kami amchaini lukurok agi CPIM bisiba hapangkhai thangkha apru a jorao hinke kisa misale salamjago phiaba o jorao IPFT BJP hapangkhawoi phaimani yagulo apruni simi hinke olahar nasigibo najaglia hnei a kamini lukurok serai keno shaka phiaba a kami amchani lukurok koksil chamani hinke IPFT BJP hapangkhai phaipuruni simino olahar nasigibo najaglia olaharno kebo salamnani bagui kokti saya hnei shaka phiaba tabu mukmu TV achugui tongnia tipra sorokni biriman tei tipra sorokni manthai soktai rokno naitugui tikhlainani bagui yapri barokja abo haikeno mukmu TV tabu norokni chubachu belaino nango tiprasani manthai soktai rokno rungani bagui tei bebak tiprasarok thungjagui tongmani tiprasorokni manthai maya ngui tongmani aborokno phunungani hinke o jorao belaino norokni chubachu nangui tongo abo ikeno norokno tekaise kokocharmung hinke asukno norokni kamiroko jungjal klai tongkha hinke o jungjal lukurokni buskango phunungnani muchungui tongkha hinke screen kokduk number rijak tongo o kokduk number ni bisingtui norok sahori mano hayakeba kerengei mano abo ikeno choyakarei naitongdi mukmu TV ol lamangkha tabo bijibo bangpra amalo bo kise misa kekak tongo apono to asungya tabo je bang BJP sarkar phayoi pura mukha thangjang ke oro satro satri tongo gari goro lama yo tongo yan biasa ken mo tongo sab isu tongo ke boro ala asu to lama ska hamang nandar kable gari thane pura thanani ba bana cycle phanang to ekai tini gari ro auto ro phano thanani boro kahamang jaga thukuk thaka kota rugi tongo boro ni kulung ka satongo ke abaron telangna onon jontrona ke ei sini muhkumar je ko korbo muhkumar blok korbo atri blok no ke o jagabo tangai se adir problem khaijak barbar ang suruse o office thangjak PW office thangjak lama hamia baga ang thangjak SDO thangjak are jatha oibo ni no oibo nei nei jo agi korbo tu o arno baza pondok khaja ke tau je lama tuktak ya sijagra lama hamnai beto abo berkak ke abo main ko khasini lama ni dokar eke kesa borok je declare khayo BJP ro dia bata tabo e hada beta se singmangra ya me ba juni makha baksa me juni simai ko july tabo agos 3 buse 11 tarik thanga tabo laga se kichu khobor kori baksa rang me buchu koi balla soka office ko thanga kore manale sajo ko CDP office ro abo maya tu sangora khapka dia rakhe makha dui mas ni me ba juni tabo july agos tamo agos to iya ko abo maya ke te baksa maya ko to me hote me mas no hote to maya ko ke sinu men ko kai suno lama no tar sinam na daru ta to ibo problem to iya sakawa to ire te ni bo be sakai na tin men to abo se daru tangi man ya rok khna suk jora kedeng ma tongo lama rok tangi norok bar omoninti samani bisingtei tangi o lama slam phaje gerong khna nang tam wansuk abana wansuk ko biji sarkar Loro monti jor fight tham kenal mukhumu or plane klanya ble helicopter itu tam ko mato mon thumuni mato abo bora fight jo laman lu jadi bora mukhumu dikhe ke tang bora sunamia bar laman abon to sin dukho ba okay me to sin laman dorka poro kulung ko satong he diba dugi boro delivery ingnaro heda delivery ko to delivery thane boro hospital thana nango ke thukuk thaka ke ba buri basa kala kitik ba ko inga diba acha hanke tabuk to hapang khai tongo BJP IPFT thabe ADC hapang bo khai tongo tipra mota hani bobagran tei dolmung bai ke pheba nang borong no ni bisingti tamo ko kasana musung borong mota ka men bon ke ali ko kai samung sarnang tutar lama age lama dorka te je tikre atiyo bo
अबनो ताता खालाय नांगौ আচ্ছা আন্দার নিনি সিনে মুং কিসা সারগ্রা দেঙ্গে নিনি মুং কিসা সাগরা দে साखालै निपेन्द्र त्रिपुरा হামাই যাদং